Happy Father's Day po. Kaya kayo nga Yan, lalong-lalo na kay kanakong tatang. Happy yan, Father's Day. akong tatang at karing hanggang tatang. Nangini makirandam at manalbe. Kaya katamong katambayers. Tatang Benny. Ayan, tatang Happy Benny. Father's Day. Kareng hanggang tatang, lalot kapampangan, puri kong pugay, ngening kaorasan, bang mabawas bagya, itang kapagalan, itang sakripisyo, karelang gagawan, miyaliwaping obra, karelang luluban, miyaliwang lugal, iyan pupuntalan, anakit lasanang, ausang kapanintunan, badoping apabye, retang pakamalan, miyaliwang obra, iyan lulubanda, manakitan lasa, at manakit grasya, detanaping tatang, den pugayan tala, tunelang bayani, sabihan kong talaga, Isampol ko niya mo, itang ka kong tatang, alusal dodoyan, mamagbiyayi yan. nambibiyay na. Punta Isabela, karin papautang, itang kapagalan, naman pikabiyang. Ininapig tatang, marangal talaga, gawa na nga nabe, itanggang agyuna, iapining haligi, nanitang pamilya, tagapagtanggol mo, potang kailangan ya, asnaping kanyaman, akekang damdaman, anyang malati ko, keka ko nasabihan, Ano? istong matudtud ko, keng salami kanyan, buat na akong tatang ko, dala na pagkeran, dakal paping bage, ikayang gagawan, pagmasdan mo yabe, tatangking lansangan, akit mo ngan kenden, akit manintunan, ating karpintero, manasan atin yan. Anya kareng tatang, pasalamat kami, karengang bibiyeyo, suporta kong ausan. Anya kareng tatang, iabot ko ba ini, takal pong salamat, bibiyeyo pong lugod. Luguran talasa, reta ng pengari, pengaring lalaki, pengaring babae, nung atsula reti, pilmi kong maswerte, nanumang problema, lapitan niyong pilmi, pakamalan tala, retang pengarita, uling ila retang, impeni batanta, keti baboy ato, anyapin linto ka, ulintin kang inda, at atin kang tata. Yan. Yan, Anya happy karatama Father's po. Day po. Sabi-sabi tamo. Kareng hanggang tatang. Happy Father's Day. Yan. Luguran nyo rin asawa yo. Itamong lalaki. Kalupa mo pare. Oh. Istong sasabi ng asawa mo, bilang lalaki, bilang tatang, dapat gentleman ka. Ako? Wow. Gentleman na ako. So sasabi ng asawa mo, kabubulad. Ako bubulat na Lalaki sabi ka. na. Paboran mo sumabi ng sumabi Paboran babae. kaya mo. Normal na yan. Manibat ngayon eh. Oh. Ha? Kailangan ika, luguran mo yung abe mo, dahil anak mo, luguran mo lang naman. Kalupan ng usual gagawan. Wow. Wow, ita mo po, maswerte ita mo, karengagan tatang, nano ka man na yobra, nano ka man nakabilyan kembye. Wow. Nano man, ing kabilyan mo, nano man, no karing ka man, Wow. maswerte ita mo, at dapat mong iswerte ita mo, iparasta mo, lalong mas maswerte la rin kaya katanganak, uling gagawan tamo, itanggang kagiwan tamo, banting upaya nga itaguyod tala, at adi ng masanting, ang kinabukasan. Kalupad na rin kapampangan mo naman tatang at yung kayong alawang Yan, bansa. Kombeni. Kombeni Oo, ginto. yan. Number 1 yan tatang yan. Happy Father's Yan. Day So, po. kaya ka, Kombeni, Happy Father's Day. Sana miras kang 8,000 banwa. Yan. Kaya kayo nga po, Happy Father's Day. Yan. Manutok kayo, tumutok kayo kay Kecho Kapampangan Katambayers. Katambayers. Infomax.